Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbang ng oras tayo amin gagayem. Kablaawan da kay amin nga awan labas. Ket ita, adoy ti pakasaritaan anak pauluan. Pakasikuran na amin. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Apay aya dagit akaruba, sumanauda tunggal lumabas da. Pakasiksikuram aya bakal. Busy ak nga rod dito aramidek. Di da kamot bibiyangan. Anya ko matipakasikuram kadakwada kat lumabas dalaang mag. Tumanungtong da lumabas, masurunak. Tila pakasiksikuram bakal. Ayun gayam, pakanumton dagiti kalapati, manok, kan dagiti pusa kan aso. Uy, mapakanda amin. Ngamjak mapagigiddan. Aramidam lang ka di tara aramidam. Sana tila pakasiksikuram adi mamut trabaho. Day ta trabaho tinto na rin. Unay day tan kaka. Ay na, nagrigat mutun ti agedit. Anya day ta edita maya. Daytoy man content ko tatang. Apay nga minta edit-editem pailaan. Di ka pala ipos, nalpas. Madi tatang, masapur nga ikatek dagiti agi-ikkis nga ubing, kada agkakatawa alalakay. Ta nagalas amay laok iti content ko. Apay iparit da. Saan mo't ngam nakaar-ariwawa dengdenggen. Marengreng dagiti agbuy-buya, di danton kaya ta denggen. Adala tamat dungag Ay na anak, kasta unay arigat mong agar-aramid iti content gapu iti kaiide. No sakti si ka, no nag-video kan, i-upload mo, nalpas. Ikatakmat dagiti saan akasapulan tatang. Mawatan, ti agbuy-buya na ita. Ti panunutan takat nagkamali ka laang. Isumot, saan arumbang nga pakipopost ko mo dagiti kamalik. Apay ngay dali takin susan. Naganaw ti kamali da iti mabuybuya ka video da. Iso da ngam sabali akmat nga rod tatang. Aywan, di lulutuan niyo. Nay, maksatan. Tila pa kasiksikuram kat saan mo't asikatagdot-lutaw. Adabot iyanin anang mo amang bambantay. Anya nga rod nga diyang ang angot ko maksat. Di lut-lutun di karuba. Saan ka day at tila pa kasiksikuram? Unay daytan kaka. Ay, nadagita pa, sukin na talaga. Ay, umunaga man lang, masuro naman lang. Apay, di mo mangagtingiwat ni Manang Petra. Dajay ni imunagan. Naimbag tem munagan. Apay ngay so ti denggak ngay. Agdenggak langan ay ti music. Dagitamot. Bigbigat, agchichismis da. Pakasiksikuram aya. Saan lakid di asikat ti chismison da? Malay ko ngay. Apay, nalpas mo na ita content nga aramidam. Saan pa'y nga rod, tamadisrapak kadakwada. Apay nga may nadengdenggam ida. Saan ko adengdenggan ida? Ngamang mangag ko tingiwat da. Uray daytan kaka. Bakit? Nagbabamot ti views mo? Wan nga rod lakay. Adda pa'y 0. Kasta unay arigat mo ang mga aramid. 0 views. 3 views lang ti kangatuan. Unay daytan kaka. Mas daawak mo't kadagita. Lok-lokom lati bagbagim. Isardeng mo na ita akalukwan. Ay saan lakay? Nairugi kon, kaya tatapusin ko. Unay daytan kaka. Agarami daklat ta iti content, ure awan agbuya. Pagrig-rigatam, siraw. Unay daytan. Apay ipemay, imbidyo mati panagapada isingkan karay. Nga uray dala na lablabusan ni takalsada. Nawan nga minti may content kung tatang. Isong en video idan Diyak pa nga rin nakita. Kita man kidi.
Uy! Nagsaya atong tatang! Anya, tagisaya atam, ti panaggubal na, di ta kalsada. Kababain da pa ay. Saan ati pa naggubal dati pakaragsakak tatang? No di ka ti views na ni agasam ngay data? Ah. Naka 20,000 views. 2 oras lang tatang. Ngumato pa daytoy. Ha? Ayaw na netan kaka. Makita yu ti kinalaglag ti tao tatang. Jay limpyo a content ko di da pagan ano. Jay agbibinungis kadaglilinukas di ta makitkita ti amin dan. Iso ti pagayat ti tao. Unay daytan kaka. Bakit? Rinabiikan ng puyat iti kako content mo. Bay anak laeng tatrabahok daytoy lakay. Agsweldo ka na ya. Dandanin. Kaano nga raw? No adda akat addan. Urayim laka di. Ayun gayam, imay ka din naglaban inday. Imay ay tay aldaw. Busy ka launay. Iso saan mo na nadnadlaw. Aging kaanal pa sa naglaba. Naitid ko pa yan adit ang dan na. Kasta ka di? Uy, bakit? Awanan ti madmadlaw mo iti kako content mo. Ay nalakay agtal na ka. Tani, narigat ti agaramid iti content. Tumanamitim ka iti rabi aging gat parbangon. Di nakadibibyangan, tapang panunutot ti ibagak. Tani, awan manan ti views ko, kadagiti content ko. Kat noon, naka 40,000 views ka iji pa naggubal da bakit ka rin kan bakit ising. So nga agbirok ka pa kanang iti aggugubal di tata iso ti ipus mo. Maminsan laeng mo ti makatawon na mapasamak ti kasjay. Iso nga raw da kalukwan na ita. Ay na bakit maliwayang pa yan ti mga no daduma. Imbag no ang karkararag ka pa imat nga raw. Unmut unay daytan kaka. Agtaktakan na ti agkunkunting. Alaga bay amlatan alakay. Anya ta amom, no mapagasatan mo dagiti content na kat agswildon tumot iti 100,000. O di may ranod ka pa ay. Ay na bakit kaduan na napansin ko akayat ti tao kat nagiti linulokaw. Unay daytan kaka, saan mo't Adalat tamot kayat da nga ipos na. Kas kumano agluto itag kakaimas. Kaya damot na jay. Mao madamay no pasigalot lutaw. Kaya da nga road ti karkarni kadalitsaon. Ay na bakit nasuya ti taon. So adidan kaya tabuyan nagita taaduna yun ti agpapada ang mabuybuya. O di sa bali manen. Ay awan, mao mati tao. Imbaga ano agluto iti si bubukal abaka ta isa. Si bubukal abaka ti luto ni Fime. Ayun ay daytan kaka. Papanang bakit? Inak man la i-withdraw di kwartata. An-anwam? Pag-props ko. Anya? Amom ti tao rupat kwarta. Iso nga iwarak man laengen di 50,000. Tapno makita daket arakenda. Anya? Kayong nadetan kaka. Nagameran sa amutan iti kinabagtit jar aramidon ni Femi Oscar. Ha? Nadetan kaka. Tanay, inruar na ti 50,000 iti bangkuyo. Awan mo't pangaramatan na. Pang-vlog na kanuna nang. Kasano daytan? Iparang-parang na ka dagiti vlog na tapno maay-ayo ka no dagiti viewers sa mangbuya. Ay, sa bagay, kakayatan ti tao, ti makakit-kita iti kwarta. Adamag kay di rason na Angam kasla binabagtit no panunutan. Bungarod na nang. Kan kasla pa nagpasikat paikit din Una, ibaganto ti tao nga iparparamag na ti kwarta na. Ayunay daytan kaka. Saan mo miso ti atap ni nanang tatang? Anya? Atapon ka no ti tao, nga iparamag ko ti kwartak, iso nga iparang-parang ko iti panag-vlog ko. Apay nga may nalasken nga iparparang mau. Tapno maayayo da amang buya tapno ado ti views ko. Siyempre, maayayo dan tumutan nga agbalin a content creator. Mas daawak may.
masapol aya nga parang muti kwartam biti day ta abanag. Ay natatang masapul at talaga tapno mauyot da nga rod. Iso paliiwan nyo ti views ko ita. Na-upload kon ti 50 mil ang makitkita dan. Unay daytan kaka. Bakit? Di makkel ti views mo. Pati reaksyon kada comment, di makkel. 50,000 views jay may sangal daw lang. Talaga ngamin arupat kwarta dagiti salbag a viewers. Dagiti da dumaati kahit ko asawan. Ay na bakit? Asino mat ngamin ti saan na maayatan iti kwarta ita apanawan. Amin na tao di ti lubong kat maayayo a kumita. Wano mang matmat iti kwarta. Plastik lang jay agkuna asaan na akaya tatalyawan ti kwarta. Iso nga rod nga impost ko. Basaan taman lagi ti comment? Sige. Daytoy umuna, kasto iti kunana. Kasano ti agswildo iti kasta. Anya ti aramiden, tapno makaswildo akmet iti kasta. Ulit-ulitan na ti saludsod na. Ang basa mo ti may kadwala kay. May sakade abulan dayta aswildom. Dagitoy daddu maket. Congratulations mat nga matiperper. Ni, nagaduda, amang congratulate kanyak. Ni. Dapay agkidkid daw iti balato. Ha? Kunana kat balato mammet. Tada kami tigapuna, no apay anagswildo kay ti kasta kadakkel. Ne. Na, feeling mo't daytoy. Kunamlan kwarta na mutan ti urnong tang enruar ko iti bangko. Just kay. Daytoy mat kunana. Pautang ka nga rodain. Na, unay daytan kaka. Daytoy nga mat. Patrit naman para matikman namin ang tulong namin sa'yo. Just kay dagitoy a comment. Awan lata tinasaya at Femi bakit? Wen nga rod. Iso nga rod nga inruar ko ti kwartata tap na da props ko. Kastamot tan ti mapampanunot ti tao. Isuda ka no. Tinagapuan ti swildok. Tapat yunda, aswildok daytoy. Unay daytan kaka. Nay, nagsakit ti rusok ko. Ni, urela tumablamot tan ti sakit na. Anay, aging gay ti barukong ko. Ne. Ay, agan ano kan Femi? Femi? Ha? Napukaw ti port na. Ipan ko iti ospital. Tatang, nanang, ipan tayo ni Femi iti ospital, tanakalimu daw. Ay na, agarami dakpay ko maiti content ko ka. Apay mo day ta abantay dita, pumanag na. Ay na anak, ada ka lang arudan iti ospital. Agkakapsot ka. Tila pa kasiksik ko rampay lang. Unay daytan kaka. Agar aramid kan sapel at content mo. Padasip ko mga rod ti agaramid. Pumanagnamo daytan nay. Ay na anak, dayto yan, ti ibagbagami kan kaiday. Napasama kain. Tatang, Sana rakas ti agaramid iti content nga ibagbagam. Ngam iktam iti oras. Adda oras ti kaan, adda oras ti turog, adda met oras ti panagtrabaho. Saan kita nakapukos kalatan iti panagaramidan kadagiti nunya pa dita akong content in-edit kan no. Ay, ora awanan kinaanan kan tinurugan basta maaramin mo na ita. Awanan tatang. Kaya't nakamin apanawan anak kao. Ha? Saan mo't tatang? Lukas ka nga raw, ilalaumad ti karadkan mo. Ipaayam iti importansya ti salon at mo. Takaririgatan ti agsakit iti nadagsan. Agasem na ita, na anemic kan na ulcer kan. Unay daytan kaka. Kandi ja inruar mo apag-props mo ako nam. Isuitan ti magasgastos mo dito ospital. Wen nga rod nanang. Amangan no kumurang paikit din Ala.
Ikararag tayo kit day, ti nadaras ay imbag mo bakit? Saan mo apakadanagan wano panunutan ti magastos? Dahil na nga adda, kat no agkurang, imirukan at tinayon na. Tidakes, naawan na pulos. Adala kay, jak laing bagbaga. Ingkanto alaan ti sweldo. Adan aya, Wan, adda $400. Timing, maaramat ko dito ospital. imbag laki tingagpaisaw tadda. Mala, amo maun taramida ta napasama ken day taoy. Saan kanton apulos nga agpuyat ken agbisain. Surwem nga iwayaan ang itinaduma nga obligasyon mao. Wan tatang, maawatan kayo. Agyaman na no kasta. Ay unay daytan ka. Nala, agawaam nga raw, tiyag paimbag anak. Sana tila mapampanunot mo, bakit? I-relax mo ti panunot mo. Tapno naan-anayan ti imbag mo. Wan lakay, aramidok dagiti bili nyo kadananang kentatang. Ay, unay daytan ka. Nasayat mo tamumon ti pagdaksam ken pagimbagam Femi Pagayam. Tanusan mo lata nga ipangag dagiti patpatgam iti biyag, sikat yagtungpal ang nakakaasi. Saan tayo at agtagilag-anan ti maitulong ti husto apan naturog ken husto ataraon tapno manay nayunan basit ti biyag imbes amaksayat. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Pakasikuran na amin. Dito'y drama tayo. Unay daytan ka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.